Si enak banget tidur. Enak banget adek tidur ya adek ya. Mau ikut malam mingguan dek? Oh enggak, bangun dek, bangun. Oh incus dia guys. Sebenarnya dia udah tua, nggak boleh yang namanya mandi air panas lagi. Tapi dia tetap mandi air panas. Karena apa? Karena gue berbeda dari yang lain. Gue raja, gue mau mandi pakai air hangat setiap hari. Bener nggak dek? Iya kan? Kalian ke sana apa? Bayangkan dia tidak bisa ngapa-ngapain dan kita bisa menyerbunya. Kita bisa sesuka hati mengapai dia. Kamu mau menjebak-jebak dia, kamu mau ngapa-ngapain dia, boleh sekali. Terserah, bebas ini. Kalau mau ngapain terserah, bebas. Bebas ya dek ya, bebas. Iya bebas. Senang. Dek. Adik. Pakai topi. Iya. Adik nggak nyaman banget dek. Gumo dek. Duduk ya, duduk. Adik, digigit nyamuk dia, lihat ini guys. 1, 2, 3, 4. Iya dek ya. So wet. Dikit dari. Jatuh mainanmu udah pecah semalam baru beli ya? Iya. Cepat sekali. Ye. Iya. Sangat udah pecah dek mainannya. Ya ampun. Banyak lagi air tadi. Cara menidurkan anak versi baru. Langsung diam. Apa yang kau rasakan, dek? Diam dia loh. Adek. Iya dek. Kenapa dek? Rindu dek? Rindu ya? Iya. Mau dicium? Iya rindu. Adek. Iya dek. Ambillah tangannya, jangan gigit tangannya. Apa dek? Adik. Adik. Apa dek? Iya. Apa? Geram. Dekat cabai-cabai. Adik. Mana senyumannya lagi? Mana senyumannya?
Mana? Ada. Mana ngocehnya tadi, Mang? Mana ngocehnya? Au. Ayo lah, Mang. Bentar lagi azan, Mang. Pagi-pagi udah nangis. Selamat pagi. Oh ya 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 ya, ya. Selamat pagi adek. Selamat pagi. Selamat pagi Tahir. Oh ya ya ya. Apa maunya nang? Apa maunya dek? Apa maunya? Apa maunya dek? Apa maunya? Tanya. Iya. Tadi adek nangis digangguin Kak Salwa enggak? Hah? Diganggu Kak Salwa enggak? Iya. Iya. Nangis lagi, jangan nangis-nangis lagi dong. Kan udah tadi tidur, udah nenen. Ya kan? Jangan tidur lah. Jangan nangis-nangis lah. Jangan nangis. Ada lagi batuk ya, lagi sakit batuk. Dia lagi batuk, guys. Sudah. Ulu. Apa ini, Dek? Apa ini, Dek? Apa itu, Dek? Ada fluid, Dek. Ada fluid, Dek. Ada. Iya, Dek. Semua ya, Dek. Do. Iya. Ari do. Iya. Do. Iya. Dina. Hai guys, dia sudah punya mainan baru. Ini ada empeng. Coba kita lihat dia menggunakan empeng itu gimana ya. Dia menggunakan empeng dengan tenaga dalam. Kalian bisa lihat. Lihat guys, dia lagi buat prank gitu. Yeay, prank. Adek. Kakimu kenapa jegang? Tidur. Ada ditinggalin deh, ada ditinggalin. Kayak mana coba? Tengok guys, gak bisa mengendalikan tangan. Ayo challenge. Tangannya nggak bisa digerakkan sesuai dengan kendali otak karena otaknya belum tersambung dan fungsi normal. Kompengnya di situ. Tengok dia jegang-jegang nih guys. Apa itu, Mang? Iya, apa ini? Sini kompingnya, Bang. Nanya Bang itu bagi. Yang bawah taruh atas taruh bawah, terbanglah. Iya kan, Bang ya? Gimana ini? Belum terbiasa ya. Adek. Apa ya tuh, Dek? Bah. Selamat pagi. Selamat pagi, Adek. Selamat pagi. Selamat pagi. Apa kabar? Selamat pagi, Adek. Iya. Barido nangis ya? Barido nangis deh. Adek jangan nangis ya. Bagus. Baik, Bu. Adik-adik udah punya kompeng. Mana kompengnya, Dek? Maem lah, Dek, kompengnya. Gak bisa mengendalikan jari-jarinya. Kita lihat dia prosesi mengompeng ya, guys. Sangat geram, tidak bisa memasukkan ke mulutnya. Butuh kesabaran. Lagi. Masukkan ke mulut, Dek. Menggeliting. Udah ada empeng. Ya ampun, dicabutnya lagi. Adek. Iya, Dek. Adek. Baru ya, Dek ya. Empeng mainannya ya. Empeng. Bang Rido busuk nggak mandi.
Ah, hidup busuk makan. Bang Rido busuk nggak mandi. Ada abang ini mainannya dodot aja ada pagi. Selamat pagi. Selamat pagi adek. Selamat pagi.